Гүнэй тоонтотой Баярма Болотова «Алтан булаг» арадай аман зохёолой бүлгэмэй гэшүүн. Дуу, хатар, аман зохёол харуулха хэрэгтэ 40 гаран жэлэй туршада бэеэ зорюуланхай. 1986 ондо нютагай аха захатан фольклорно бүлгэм байгуулжа эхи табиһан. Баян түүхэтэй ансамбль элдэб харалга мүрысөөнүүдтэ хабаададаг. Энэ удаа «Хоровод дружбы» гэһэн харалганда хабаадаа. Иимэ юумэнэй боложо байхада гоёб даа. Тем более мүнөө Год народного единства. Энэ гоё фестиваль. Бидэ дуратайгаар ерээлди даа. Бидэ энэ урданайнгаа ёохор наһаараа 40 жэл энээхэн ёохороо залуушуулдаа ёһо заншалаа заажа ябаһан энээхэн юугээ харуулбабди мүнөө. Тиигээд мүнөө үшөө энээхэн современно, народно иигээд юу харуулбабди. Гүнэй соёлшодтой хамта «Хоровод дружбы» мүрысөөндэ найман һууринуудай бүлгэмүүд бэлиг шадабарияа харуулаа. Жюри хоёр шэглэлээр харуулһан хатар бүжэгүүдые сэгнэһэн байна. Түрүүшын урданай хатар, хоёрдохинь мүнөө үеын арадай хатар. Харалганай дүнгүүдээр «Амитхаашан» «Алтаргана» ансамбль эрхимлээ. Нютаг бүхэн өөһэдын юу, номертойгоор ерээ. Хэм даа, ород хоровод харуулна, буряад ёохороо харуулна, хитад хоровод асараад байна. Минии һанахада, энэ конкурс хэмжээ хэрэгтэйл гэжэ һананаб. Бүхы арад зондоо харуулха, мэдэхэ. Эгээл бэлигтэй бүлгэмүүдэй тоодо Сахюуртын «Аялганууд», Гүнэйн «Алтан булаг», Һүдэнтэ, Хүнхэр нютагай «Жайв» болон «Арлавчанка». Хабаадагшад дипломууд болон мүнгэн шангуудта хүртөө. Түгэсхэлдэнь бүхы хабаадагшад дүхэриглэн хатараа. «Хоровод дружбы» харалган үнэхөөрөөшье нютаг һууринуудай бүлгэмүүдые нүхэсүүлбэ. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.